Arithi ba ndithia kuuma wodine cia Ntunene na Ntwambui ni baigwatirite utethio bwa irio bia ndithia ciao kuuma kiri gikundi kimwe giti gia kithirikari. Bu bwijite o riu mbura yonekete gukinya nthi, indi kagiteno kau nandi ikwonekete guntu gukwingi gutiromba kwona gia kurumwa ni ng'ombe iji. Akiariria utethio buu, mukariri giti wa mutaratara juu Isaya Kungutia noritie arithi baria bagwatirite irio bibi bia ndithia batikendie, indi batethie ndithia ciao. Nicholas Chabari na nteto iji. Twaure twite twolerie antu baria bainyiri piu, ng'ombe ciao ikuthira, na batina kinya inya ya mapato, kenda tumba kuregister. Ni mutaratara gwa kwejana biakuria bia ndithia, biria bikwejanagwa kiri antu 50 ba kuuma wandi ya Ntwambui, na bangi 50 kuuma wandi ya Ntunene, mono ba ndithia ciao cinyirikite bunene. Antu baba batarirwe ni antu baria bainyiri kabisa, na nibo barua ri twafaidika na mitu itano, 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 nkonia ithano, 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 no. Ng'ombe irari impara na ciawa buru, ng'ombe icia yatethuka, na tukethwa twina kanyinya kunyweria, na kinya family, kinya baria bongwa batina ng'ombe bakethwa bai kanya gotethuka. Kuringana na arithi baba, wamwe na machibu ba kuuma ntere ino ciiciiri bariuga ati ndithia inyingi cinyirikite bunene, na ikio nontu bakwona kwina baita kuguna na njira ino ya kunenkanira biakuria bia ndithia. Ni ma ng'ombe ni cinyirikite, ng'ombe ni yaka imwe ni wite, lakini nontu bwa biakuria bii antu aa tutethetie nabio, ibitethetie ng'ombe cietu. Kwoguo ng'ombe ni kuremwa ni ukira na ni ikuite bubwia wa ita nau mathakene yau kweria uriara. Ni ikuite, ng'ombe cio ni ikuite kabisa. Kwou nindi kintu kiria kiri o nakio tu still, baba utwa biakuria bibi bia ng'ombe, kenda turiiririe itiere itakue. Ibo bendelee kutwongela zaidi na zaidi na zaidi. Ng'ombe cietu na mburi na ngere, mwanka thaa ii, imwe ikatuteana kinya miti, nontu itikumba kuroma, iciathire ngirisi, ingi ikuite, itubukio ita nturene cietu, kinya njirene imalui twake akwoneka. Waita ithakene biu kinya mbiti ciongwa iciarire nyama, itikuria kinya thaa ii indi. Kwou indi, inkwira, operation iu igwitwa Pau ikoona kanya buru yatutianiria. Ni amwe nogu, nontu kwina thina kinya ya biakuria bia antu, antu ibagukanua ati batikendia biakuria bii bia ng'ombe banenkeretwe, nontu bibatiri kwithirwa bigikinyira ndithia iria cinyirikite. Biakuria bii kuringana na uria twetire wonturene, kutara baria bakaawa bio, ntura niongwa yaua muntu fulani aina mburi iana uu na ng'ombe iana uu, na na inyilikite sana, muntu uu na ustahili kuawa. Ukabatika kwona into bii ukendia, kinya nontu kinya ng'ombe cia muturi ina mpara, kinya cio mwe kinya we ae ng'ombe ciawe itikathire, nontu kinya ng'ombe cia muturi ena ng'ombe, kinya we na ng'ombe. Aya nei bumbe kweria kutethia nontu ikuraurire, biakuria bikiuga biauma, kana imera bikiuga biauma, kana biakuria bia ng'ombe, at least bwahakikishe butetheria community iu yonthe. Muntu uria wenthe akawatikana akiendacia, kinya thirikari no iripoterwe, tukomba kudeal muntu uu nontu ti sheria, na kinya tukunia tuu twandiki biakuria bii ti bia kwendia, ibia utetheria. Kuma Igembe North, Betan Class, Chabari.